Hallelujah. Naimbag nga aldaw tayo, kakabsat, kablawan da kayo, tinapatig, ganagan nga po tayo ng Yesu Kristo. Agyaman kami, ti kinaimbag, ken ayat yu, nga agtultuloy, nga mangsubsubaybay, kada kami ditoy, Commission for Christ Fellowship, tapnon iyagmi manen, kada kayo ti sao ti Apo, kada kayo kakabsat, agyaman kami launay, ti panangipadpadamag yung agdengdengeg ken nagbuybuya kayo kada kami ket sapay kumang ti Apo ti mangbendisyon kada kayo ti kararag ken dawat ko ken ni Apo Dios itultuloy na kuma ti panangaramid na tapno no tulungan na kayo bendisyonan na kayo iparikna na kada kayo dayjay sagid na ken pannakabalin na kabayatan na nga agtultuloy kayo nga agdengdengeg kada kami ket itultuloy mi met iti agserbi kada kayo tapnon idanon mi kada kayo iti napateg nga sasao ni Apo Dios isu nga iti daytoy nga bigat wenno iti daytoy nga aldaw agyaman na kakabsat agyaman kami iti kadayo kada kami tapno no agdengeg kayo manen kadag ti sasao ti Apo kada kayo dita Pilipinas kablawan da kayo ket agyaman kami launay ta naimbag ni Apo Dios nga agtinay ken nagtrabaho kada kayo madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo oremet kada kayo dita Hong Kong ditay Canada itay Spain itay Australia itay Dubai Hawaii dito'y California, kastameten dita Qatar, Kuwait, ken ijay Saudi. Agyaman kami ti panangibagbagayo nga adda kayo nga agdengdengeg ken nagbuybuya. Ket mabenbendisyonan kami kakabsat. Iti padpadamag yo nga adda kayo nga agdengdengeg kada kami madaydayaw day tinapateg nga nagan ni Apo Dios. Ket itultuloy tayo ti agmaymaysa tapno no agikinararag tayo agpipinabilag tayo kadagiti napateg nga sasao iti Apo tadaytoy ti kangrunaan nga kasapulan tayo itatta iti agdama a kasasaad ti panawen tayo iti sangalubungan madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo agkararag tayo kadi tapnon ikumit tayo ti aramid tayo ken ni Apo Dios Apo iti daytoy nga aldaw agyaman kami launay, tidakkel nga kinaimbag mo kada kami. Agyaman kami launay, Apo Dios. Tagundaway manen Apo, nga maipakaam mo ti saom. Kadagiti kakabsat, itatang agdegdengeg, kadagiti pagtainganda. Dawatek kadikan ka o Dios, nga kabayatan na kadi nga denggenda ti saom. Agtignay ka kadi kadakwada, adda kumati dakkel, nga ramidem, kadagiti biag da Apo. No anyaman kadi dagiti tarigagay da iti daytoy nga iti daytoy nga aldaw. Anyaman kadi dagiti tarigagay da Apo Dios nga maaramid kadakwada. Agaramid ka kadi iti milagro kadakwada. Ket iyunat mo kadi dayta man nakabalin nga imam itatta kadakwada. Kabayatan na nga dengdenggenda kadi ti saom iti daytoy nga aldaw Apo. Dawatek kadi bendisyonam kadida. Bendisyonam ti sagtunggal maysa kada kami. Bendisyonam met ti panangaramat mo kanyak itay ti daytoy nga aldaw Apo. Ilinged mo kadi kanyak dayjay cross niya po mi nga Jesus. Tapnon sika kumaapo ti kangrunaan na nga makita mi itay ti daytoy nga aldaw. Dahil ti saom kumaapo ti mangegmi nga agsasao kada kami itatta iti daytoy nga aldaw. Tulungan nak kadikat aramaten nak ngagbalin nga kalasugan ti bendisyon iti daytoy nga aldaw. Amay kabutinagan na Jesus nga po midawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Iti daytoy nga aldaw kakabsat iyagko kada kayo ti mensahe ti Apo ngagpaay kada tayo itatta ditoy. Kunana ket kastoy ti panagkunana. Pagsayaatan ti apag isu a kababalin. Praise God. Develop the right kind of attitude. Daytoy ti kayat ko kakabsat nga idanon nga mensahe iti Apo ita iti daytoy nga aldaw. Idi Domingo
ti mensahe nga inyeg ko kada kayo ket may papan dayjay panangayab iti Dios kada tayo. Tapnon kayat na nga balbaliwan dagiti biag tayo. Ngem iti daytoy met nga aldaw ti Apo kayat na nga mai-develop, mapasayaat, mapaimbag dagiti klase dagiti kababalin tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Develop the right kind of attitude. Daytoy ti sao ni Apo Dios itata nga maala dito'y Epeso kapitulo 4 versikulo 23 kunana ditoy masapul anaan-anay ti pannakapaparo ti puso ken isipyo. Iti Tagalog version kunana baguhin ninyo na ang inyong pag-iisip at pag-uugali. Dahito iti sao ti Apo kakabsat nga agpaay kada tayo itata. Saan laeng nga kada kayo, kada tayo amin. Dahito ti mensahe ni Apo Dios nga para kada tayo itata iti dahito nga daw nga awan iti pilpilyan na, awan ti ilaklaksid na, no dikat sagtunggal maysa agsao ti Apo kada tayo maipapan iti pannakapabaro. Amen. Pannakapabaro ti puso, pannakapabaro ti panunot tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ket daytoy ti apag-iso. Wenno daytoy ti pagsayaatan tayo. No pagsayaatan kayat nangasawen dayjay mangpasayaat kadagijay kababalin tayo, kadagijay panagugali tayo, kadagijay anyaman dagiti araramidan tayo. So, anyaman dagiti makita itata ni Apo Dios. Nga saan anasayaat nga kababalin tayo, ket saan tayo akabaelan nga aramidan adat tayo laeng. Ngem kabaelan ni Apo Dios nga ikaten dayta saan nga apag-iso akababalin mo itata. Saan anasayaat nga panagugali tayo itata. Kayat ni Apo Dios nga paimbagen daytoy. Kayat ni Apo Dios apasayaaten daytoy kada tayo nga makitkita na. Dayta makitkita na itata nga kababalin mo, kababalin ko, ket han tayo kabailan nga ikaten daytoy. No saan tayo nga ibiyang ni Apo Dios. Isu nga kasapulan nga ibiyang tayo ni Apo Dios nga isu ti kadwa tayo nga mangikat kadagijay kababalin tayo wenno kadagijay panagugali tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Itatta kakabsat daytoy ti kasapulan tayo itatta. Panpanunutan tayo ken ibagbaga tayo nga asidegen iti Apo. Ngem kasanot panagugali tayo kabayatan na nga or-orayan tayo iti panagsubli ni Apo tayo nga Jesus. Makauray tayo nga ta iti daytoy nga yaay ni Apo tayo nga Jesus. No daduma adda dagdi saan nga makauray gaputa ibagada mabayagpay. Ket no mabayagpay no daduma no adda ti or-orayan tayo ket mabayag launay dayjay or-orayan tayo adu dagiti masao tayo. Ado dagiti panagtantanubutob tayo. Ado dagiti maibagbaga tayo ket kuna tayo. Anya laket din daytoy nga tao nakabaybayag laket din nga or-orayen. Nakabaybayag met langenen, awan met langenen. Kuna tayo duma ket kuna tayo panawan tayon makaamuna, makaamuno, makaamunto nga sumangpet, makaamunto nga agawid. Awan met ten, mabalin ako na tayo. Ngem kakabsat iti daytoy nga aldaw. Kabayatan na kading or-orayan tayo, iti panagsubli ni Apo tayo nga Jesus. Masapul nga agbalbaliw tayo. Masapul nga dayjay kababalin tayo ket mabaliwan, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gaputa ibagana nga baguhin nyo ang inyong pag-iisip at pag-uugali.
kabsat, masapul nga pabarwen tayo. Balbaliwan tayo dagitoy, kadagiti panagbiag tayo. Si kalaeng iti makaam mo, no anya dayta, saan nga nasayaat nga kababalin mo? Saan ang nasayaat nga panagugalim? Si kalaeng iti makaam mo, iso nga saan ka nga agibagbaga? Saan mo akit kitain ti padam nga tao? No anya dayjay panagugali na, no anya dayjay saan ang nasayaat kenkwana? Dayta bukod maabagim ti makitam. No dumakit saan mo ang makita, dayta bukod mo nga bagi. Makitam ti sa bali, ngem saan mo ang makita, dayta bukod mo nga bagi. No anya ti masapul ang mabalbaliwan, no anya ti masapul nga mapasayaat, no anya ti masapul nga mapaimbag, iti biyag mo, madaydayaw ti napatig, nga nagan iti apo. So iti dayto yung aldaw, if you want things to be different in your life, if you want things to be different in your life, the number one things you need to change. May sa abanag, iti masapul ken ka amabalbaliwan. Not your job, not circumstances, environment, relationship, income. When dadumapay, nga kaya tayo amabalbaliwan, kaya tayo mabalbaliwan ti biyag tayo, kaya tayo mabalbaliwan ti kasasaad tayo, kaya tayo baro nga biyag, baro nga lugan, baro nga balay, baro nga bado, ken dadumapay. Ngem amuyo kadi ti kang runaan, nga masapul, nga naisingsingayan, nga maadda kada tayo kakabsat. Iti dayto yung aldaw. Isu dayjay sika, it's you. Sika ti masapul ang mabalbaliwan, madaydayaw ti napateg, nga nagan iti apo. Datayo ti baggi tayo, iti masapul nga mabalbaliwan, mapabaro, dagiti panagbiag tayo, madaydayaw ti napateg, nga nagan iti apo. So, you must first change your attitude. Umuna-unay, masapul nga balbaliwam. Dayta pag uugalim, dayta kababalin mo. Sika ti masapul nga mangbalbaliw, nga masapul nga ni Apo Dios iti kaduam nga mangbalbaliw ken ka. Ket dawatem ken ni Apo Dios kuma ngano anya dayta makitam nga kababalin mo, dayta aramidem, masapul nga ibagam ken ni Apo Dios ket ibagam ken kuana nga Apo balbaliwam daytoy. Anyaman dagiti nasayaat, anyaman dagiti dakes. Iparang mo, ipakitam ken ni Apo Dios dagitoy akababalin. Ket no maipakitam dagiti nasayaat, maipakitam dagiti saan nga naimbag nga pag-uugali. Masapul nga ibagam ken ni Apo Dios, Apo, masapul ka dimetten nga ikatem kadin daytoy. Masapul kadin nga pabarwem daytoy. Tadaytoy dakes, daytoy saan nga nasayaat, nga kababalin ken paragugali tayo kakabsat, isu daytoy timang mangted iti dadagsen kada tayo. Isu daytoy timang parigat kada tayo. Isu daytoy timang mga dipen kada tayo. Tapnon iti kasta, itultuloy tayo dagitoy dakes, ken saan nga nasayaat akababalin tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti apo. So iti dayto yung aldaw, kaya't kung ipakita kada tayo kakabsat, ipakita kada kayo, dadya apag isu nga kababalin, nga saritaen, iti paset, iti nasantuan nga surat. Dito Galatia, chapter 5, verse 19 to 21, kunana ditoy, at kung nga basahin dito Tagalog, ang mga taong sumusunod sa ninanasan ng laman ay makikilala sa gawa nila, sexual na imoralidad, kalaswaan, kahalayan, pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, pagkukulam, pagkapuot, pag-aaway, pagkasakim, pagkagalit, pagkawatak-watak, pagkahati-hati, pagkakainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan, at iba pang kasamaan. Binabalaan ko kayo tulad ng ginagawa kun
na noon, ang mga namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. So, makita tayo dito dagiti pag-uugali natin dito sa Galatia chapter 19 verse 21. Kaya ang mga itong pag-uugali natin ay dapat maalis natin. Praise God. Ano ba ang masama o hindi magandang pag-uugali na nakasulat dito? Meron siguro isa, dalawa o tatlo. Hindi natin masasabi na ako ay perpekto, wala akong ginagawa. Wala akong masamang pag-uugali. Babalin ako natayo kakabsat. Ngem, ibagati pa sa tinasantuan nga surat, ibagana, no ibagata yung nga awan ti aramid tayo, nga dakes, ibagana nga ulbod tayo. Gaputa awan itinalinteg nga uray maysa. Awan itinalinteg uray maysa. Isu nga masapul adagitoy akababalin. Dito'y verse 19 to 21 iti Galatia kapitulo 5 kakabsat. Ilawlawag when ibagana nga sinaggaysa dagitoy akababalin nga maadda kada tayo. Isu nga dagitoy nga tradisyon nga mga adipen kada tayo, mangparparigat kada tayo, ket duma isu daytoy ti pagsisinaan, isu daytoy ti di pagkikinaawatan, isu dagitoy dagiti paggiginuraan, isu dagitoy dagiti paggaapaan. Kakabsat, iti sagtunggal maysa, no adda dagitoy kababalin wenno panaggugali tayo. Isu nga masapul nga mapabaruda dagitoy, mabalbaliwan dagitoy. Isu nga ulit kadimanen iti daytoy nga aldaw. No adda dagiti maysa dua wenno tallo nga makita tayo ditoy akababalin tayo. Masapul nga balbaliwan tayo ket ikaten tayo. Gaputa kunana ballaagan kayo kunana akas iti panang ballaag ko kada kayo. Idi kadagiti agaramid kadagitoy. Di danto mairaman iti makipagyan iti pagarian iti Dios. Di danto makiraman. Madaydayaw tinapateg anagan iti Apo. Kunana dito ikat ang mga namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Kaya anuman ang nakikita natin dito sa Galatia chapter 5 verse 19 to 21 na pag-uugali natin, meron siguro isa o dalawa o tatlo. Hindi lahat. Siguro hindi lahat ito na pag-ugali ay nasa atin na lahat. Kundi meron isa o dalawa o tatlo lang ang pag-uugali na nandito sa chapter 5 verse 19 to 21. Kaya sabihin natin sa Panginoon, Lord, alisin mo itong pag-uugali ko. Baguhin mo na ako habang naghihintay ko ang pagbalik mo. Sapagkat kung hindi natin maaalis ito, hindi tayo mapabilang sa harian ng Panginoon. Kaya kailangan natin ito, mga kapatid, yung pagbabago natin. Praise God. Isu nga iti dayto yung aldaw, masapul nga ti ugalim, wenno ti kababalin, ti mangikadeng, wenno mangibaga no anya ti panpanunutem. Dayay pag-uugali natin, yung ginagawa natin, daytoy ti mangikadeng, daytoy ti mangibaga, daytoy ti mang-determine, kada tayo mangibagbaga, no anya dagiti panunuten tayo. Ti mangikadeng iti pag-isu a klase ti nakabalbaliw ket ti kababalin. Kakabsat, ti mangikadeng, ti mang-determine, kada tayo, dayay apag-isu, ket isu dayay klase, iti nakabalbaliw, dagiti kababalin tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ikadeng tayo, kakabsat, nga balbaliwan na tayo ti Apo, tapno iti kasta, makita, kadagiti biyag tayo, dagiti kababalin tayo, wenno kadagiti pag-uugali natin. Isu dito'y masapul nga kitain tayo, dito'y
Dito'y Pilipos chapter 2 verse 5. Kunana, maadda kuma kada kayo ti kababalin akas iti kababalin ni Kristo. Madaydayaw ti napateg nganagan iti Apo, dahito kumati maadda kada tayo, dayjay kababalin ni Apo tayong Yesu Kristo kakabsat. Madaydayaw ti Apo ket dayjay kababalin na kuma, iso ti maadda kuma kada tayo. Madaydayaw iti Apo, adda kuma kada kayo. Ti kababalin, akas iti kababalin ni Kristo Jesus. Dapat maging katulad ng kay Kristo Jesus ang pananaw ninyo. So, dayjay kababalin, nga po tayong Jesus, maadda kumakada tayo, kakabsat, kadagiti bibiyag tayo. Anyada dagiti kababalin, nga adda kanya po tayong Jesus. Dayjay kababalin, nakita tayo itatay, dito Galacia, chapter 5, 19 to 21, kabsat. Awan ti kababalin, di apo tayo nga Jesus ditoy. Awan da kababalin ng adda ditoy. Isu nga saan tayo, tituladan tayo kuma, tiaramidan tayo kuma, dahi adda kuma ken ni apo tayo nga Jesus. Dahi adda kuma akababalin ni apo tayo nga Jesus. Anya ti kang runaan akababalin, nga makita tayo dito, chapter 2, dito Pilipos kabsat, dahi kinapakumbaba, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dayjay humbleness. Dayjay ti adda ken ni Apo tayong Jesus. Madaydayaw iti Apo. Dito Matthew chapter 11, 28 ken 29. Kunana dito, Matthew 11, 28, 29. Kunana, umay kayo kanyak, da kayo amin anabanbannog, ken madagdag sinan, tapaginanaen kayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Daytoy ti ayab ni Apo Diyos kada tayo itata. Daya adda ken ni Apo tayo nga Jesus ket kinapakumbaba. Ket no daya kinapakumbaba nga adda ken kuana ket panangayab. No adda kumati kinapalangguad ken kinangato ken kuana, hana tayo kumanga ayaban. Hana tayo kumaayaban. Ngem gaput adda ken kuana iti kinapakumbaba. Kakabsat, ay ayaban na tayo. Kat kunana alain nyo ti sangol ko, kat agsursuro kayo kanyak, agsipod ta na emma ken napakumbabaak, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Kat daytoy akin napakumbaba, adaken kuana kabsat. Verse 29 kunana, alain nyo ti sangol ko, kat agsursuro kayo kanyak, agsipod ta na emma, ken napakumbabaak, ket makasarak kayon tuti inana, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga inton amin, dagiti saan nga nasayaat, nga kababalin tayo, kakabsat, magkita tayo itata, kadagiti bagbagi tayo, masapul nga ipantayo amin, kani Apo tayo nga Jesus, madaydayaw ti Apo, masapul nga itad tayo aminan ken kuana, ita iti dayto nga aldaw, tapnon iti kastakat makasarak tayo iti inana. Madaydayaw ti Apo, makasarak tayo iti inana nga aggapu ken ni Apo tayo nga Jesus. No saan tayo nga ikkaten? Dagiti dadagsen tayo. No saan tayo nga ikkaten? Dagjay dakes akababalin tayo. Dagjay saan anasayaat nga panagug ugali tayo. Kakabsat. Saan tayo ang makasarakan iti inana? Awan masarakan tayo nga inana. Awan masarakan tayo apan nakawaya-waya. Isu nga masapul itata iti dayto nga aldaw. Pawaya-wayaan tayo ken ni Apo tayo nga Jesus. Pawaya-wayaan tayon. Tapnon ikkaten tayon. Dagijay kababalin asaanen nga kayat ni Apo Dios nga aramidan tayon. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kuna ni Apo Jesus na emmaak nasayaatak. Itad ko kada kayo, iti inana nga agpaay kada kayo, makasarak kayo, iti inana nga agpaay kada kayo. Isu masapul tayo, kakabsat, dayay kababalin, ni Apo tayo nga Jesus, masapul akasapulan tayo, dayay panangitad tayo, kan ni Apo tayo nga Jesus, dagijay saan anasaya at akababalin tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga di Efeso Kapitulo 2, versikulo 6, agpatingga 9, kunana ditoy, nupay addaan iti galad ti Dios, dinain kan kano ti pannakipada na ken kuana,
madaydayaw iti Apo, di na inkan kano, iti pannakipada na ken kuana. Verse 7, kunana, si ayat ket di amang ibaga, nang ibaba iti bagina, ket innala na ti kasasaad, ti maysang adipen, nagbalin nga tao, nagparang iti natawan alanga, madaydayaw ti napateg, nga nagan iti Apo. Ni Apo tayo nga susket saan nga nagbain, nga nang ibaba ijay bagina, tapnon iti kastaket nakipada kada tayo kakabsat, madaydayaw iti Apo. Iti daytoy met ngal daw, saan tayo kumamet nga mabain, nga magiparang ken ni Apo Jesus, dagiti kababalin tayo. Saan tayo kumamet ang mabain, itatay iti daytoy ngal daw, nga magibaga ken kuana, no anyada dagiti panagugali tayo, iti daytoy ngal daw. Tani Apo tayo nga susan ang nagbali, saan nga nagbain, nga nagpababa ken nang ibaba, ijay bagina, tapnon kayat na, ti makipada kada tayo, ngem iti daytoy ngal daw, kakabsat, saan tayo kumang nga mabain, nga mangibaga, kada jay dakes, nga panagugali tayo, kada jay saan nga nasaya at nga raramidan tayo, tapnon iti kasta kakabsat, maadaan tayo ti pannakawaya-waya, maadaan tayo iti inanama, madaydayaw ti napateg, nga nagan ti Apo. Ulitek ka dito'y versikulo 7, kunana dito'y si ayat ket di anang ipababa iti bagina, innala na ti kasasaad na iti maysang adipen, nagbalin nga tao, nagparang iti natawan nga langa. Praise God. Isu nga, saan nga nagbain, numampay Diyos, adaken kuana, iti ka na Diyos ngam saan nga nagbain, nga nangibaba, ijay bagina, madaydayaw iti Apo. Ulitek manen, saan tayo kumamet nga agbain, nga mangiparang ti kinasya, sino tayo itatta, kanya po tayo nga sus, iti dayto yung aldaw, iti Domingo kunak, kinunak kada kayo kakabsat, nga ti Apo ay ayaban na tayo, tapno ni ti kasta, pabaruen na ti biyag tayo, iti dayto yung metngal daw, ti Apo ibagbaga namanan kada tayo, nga masapulong na apasaya aten tayo, dagjay kababalin tayo, dagjay panagugali tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Dito verse 8 kunana, nagpakumbaba ket nagtulnog, aging gaken ni patay, when uray ti patay iti cross, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So, nagpakumbaba, niya po tayo nga Jesus, nagtulnog, aging gaken ni patay, when uray iti papartay na iti cross. Iso nga iti daytoy metngal daw, agpakumbaba tayo, kakabsat, agpakumbaba tayo, tapnon kuna tayo kuma, Lord, tiyampunan, kayat kun nga ibagaken ka, kayat kun nga ikumpablen, kayat kun nga ikumpesar ken ka, dagiti kababalin kon, nga saan nga nasaya aten, kabayatan na nga ugur urayak, ti may kadua nga yaay mo, ikatem ka din Apo, dagiti dakes a kababalin kon, ikatem ka din jay saan nga nasaya aten, nga panagugali kon, pabaruemon, ti kababalin ko, tapno ni ti kasta, intunumay ka, sumabetak tuken ka, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Verse 9 kunana, gapu iti daytoy intanok ti Dios ti kangatuan asaad, inted naken kuana tinagan anatantanok, ngem ti amin nga nagan, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Gapu iti daytoy intanok ti Dios ti kangatuan asaad. So iti daytoy metngal daw, sarsarita kada kayo kabsat, daye pagsayaatan, pagimbagan, iti apag isu ak kababalin. Daya pag iso kababalin, daya na imbag nga kababalin. So, iti dayto ingal daw, kunak manen, agpakumbaba tayo, gaput addaken Apo tayo nga Jesus, daya kababalin, akin napapakumbaba kuana. Ket iti dayto ingal daw, nagpakumbaba tayo, ipakumbaba tayo nga ibaga, daya kababalin tayo, daya panagugali tayo kan kuana. Ket no ibaga tayo amin dagitoy, ken kuana ita, ket palubusan tayo, nga mabalbaliwan daytoy, bagi tayo, daytoy biyag tayo, kakabsat. Kanya ti kuna ti Apo, intanok ti Diyos ti kangatuan asaad, intanok na ni Apo tayo nga Jesus, ti Diyos amismo, tinangitanok, iti saad ni Apo tayo nga Kristo. Isu nga iti daytoy metngal daw, kabailan na ka, nga isaad itinatanok kabael
kabeelan na, nga itadken ka, iti kangatuan, nga saad itata iti dayto yung aldaw. Nulaket di, palubusam nga ti Diyos, ket ikaten na, dagiti kababalin mo. Dagiti panagugalim, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. Tapnon, dagiti nagan mo, natanuken. Maidayawen tinapateg, nga nagan iti apo. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Diyos. Isu nga, kakabsat, isaad ni Apo Diyos kadatayo ti natanuk nga saad. Anya dahi pangitanukan na iti saad kadatayo. Dahi pan nakaikari tayo iti dahi biyag ngagnanayon. Madaydayaw tinapateg nga anagan iti Apo. Dahi pan nakaibilang tayo iti pagarian iti Apo. Apay ngamin, gaputa, no saan tayo amabalbaliwan, dagiti magbagi tayo, ibagana iti Galatia chapter 5 verse 19 to 21, nga hantayon to maibilang ijay pagarian ni Apo Diyos, no saan amaikat dagiti dakes akababalin tayo, dagiti dakes nga panagugali tayo kakabsat, isu nga kayat ni Apo Diyos nga itanok na di saad tayo, kayat tayo kadilatan nga adda tayo dito irabaw ti daga, agregrigat, madagdag senan, agsaksakit, agproblema, kenda dumapay, ngam amuyo kadikab sa temporaryo tayo lang iti dayto nga biag. Madaydayaw tinapatay nga nagan ti Apo. Ket dandanin ti yaay ni Apo tayo nga Asus. Tapnon ikatan nan daytoy nga saad tayo tapnon itanok na tayon. Ikatan na tayon iti dayto lubong anapnon iti rigat, napnon iti problema, napnon iti saksakit ken problema iti panagbiag. Madaydayaw tinapatay nga nagan iti Apo. Isu nga adda ti dakkel nga damag itata. Iti sa nga lubungan kabsat, adda ti dakkel adamag iti sa nga lubungan. Masapol nga balbaliwan tayon, masapol nga ikaten tayon, dayay kababalin tayo. Ket itad tayon dayay apag isu akababalin. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dahito ti kasapulan tayo itata. Dahito ti kasapulan tayo itata kakabsat. Kadagiti panagbiag tayo. Read your Bible. Read your Bible. Hanlaeng nga agpatingga. Ijay panagbasa tayo iti sao ni Apo Diyos. Read your Bible. Do what it says. Amen? Read your Bible. Do what it says. Madaydayaw tinapatay nga nagan ti Apo. No basaen tayo ti sao ti Apo. Anyat ibagana, aramidan tayo, no anyati ibagbagana kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Saan kumalaeng nga aglabas, kadagiti panagbasa tayo. Saan kumalaeng nga aglabas, kadagiti panagdengeg tayo. Iti sao ti Apo, kakabsat. No di kat di aramidan tayo pa'y. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Uray mampay maulit. Gabasaen tayo ti sao ti Apo. Do di tayo met aramiden, di tayo met agtulnog, iti ibagbagana. Awantot sarbina, dayay panang ulit. Apanang basa tayo ti sao ni Apo Diyos. Uray mampay no ulitan tayo nga dengdenggen, ti sermon ni pastor. No di tayo met aramiden, dayay ibagbaga ti mensahe, ti sao ni Apo Diyos. Hanmet ket nga dakamit saan met ket nga dakamit pagtataudan dayto nga sao. Ngay bagbagami ikas kasabami. Ngem ti pagtataudan ti bagbagami ket agtaod ken ni Apo Diyos. Aramaten na kami laeng nga magidandanon kada kayo ti mensahe ni Apo Diyos kada kayo kakabsat. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Aramaten na kami laeng ni Apo Diyos. Tapnon idanon mi itinapateg na imbag nga damag ni Apo tayong nga Asus. Madaydayaw tinapateg nga nagan ni Apo Diyos. Isu nga iti daytoy daw. No mangegmo ti mensahe ti Apo, no addadag ti mangegmo a mensahe ti Apo. Sao ni Apo Diyos dayta. Aramaten na kami laeng. Ibagbagalaeng ni Apo Diyos kami ibagbagalaeng ni Apo Diyos dagitoy. Kada kami tapnon idanon mi. Iti sao ni Apo Diyos kada kayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo.
awan ti sweldo mi, awan ti awaten mi, nga mangibaga kadagitoy, ngem gapu ti ayat ni Apo Diyos daytoy, kada kayo, kada tayo amin, takayat na ngamin, nga mapasayaat, dagiti panagugali tayo, tangamin kayat na nga mapatibker tayo, tangamin kayat na nga agtultuloy tayo, nga agserbi, ken agdayaw laeng ken kuana, maibaga dagitoy, kat aramaten na, dagiti addipen na, nga mangidanon kadagiti sasauna, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. No anya ti panpanunutan ti tao, ken patyan na, dayta ti magunod na, dayta ti mapasamak ken kuana, dayta ti maaramid ken kuana, isungay ti dayto nga daw, no anya kumati panpanunutan tayo, ken patyan tayo kakabsat, at adda kumanga patyan tayo, ken panpanunutan tayo, dayjay sao ti Apo, nga mangmangeg tayo, ken mabasbasa tayo, ket daytanto, addanto ti dakkel nga ramiden, nga milagro ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iti kastano addaken ka, dagiti negative nga panpanunot, wenno dakes nga kababalin, dakes nga ugali, ket san kanto nga mamati, san monto amagunod, dayjay tarigagay mo, san monto amagunod, dagiti tarigagay mo. Apay ngamin, gaputa, negative met ngamin, dagiti panpanunot mo. Negative met ngamin, dagiti kababalin mo akan kanayon. Di kamet ngamin pabaruen, di kamet ngamin ikaten dagitoy. Kat awantot magungunam, awantot maaramid kan ka anasayaat. Iso nga iti dahito yung aldaw, ay eten nakabsat. Masapul nga panunutin mon, nga mabalbaliwan daytan biyag mo, dayta panagugalim, dayta kababalin mo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So ibaga na ditoy, success will never come to you. Tibalegi santo nga umayken ka unless you're willing to change your attitude. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Success will never come to you unless you're willing to change your attitude. Isu nga sakbay nga magunod tayo, tibalegi tayo kakabsat. Masapul pay nga umununa, nga balbaliwan tayo, dagiti ugali tayo, dagiti kababalin tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Isu nga masapul, nga balbaliwan tayo, itan, sakbay nga maladaw. Hamo nga ituntong kwa, nasapapay nga panagbalbali ko, nasapapay, hangko pay nga aramiden, adu pay gundaway ko nga agaramid, kadagitoy, nga masapul na mabalbaliwan, haan, di ka amom, mabalin nga ita, mabalin nga inton madamdama, umay ti Apo, wenno umay na alaen, dahi tabiyag, nga impabulod na ken ka, impabulod na kanyak, iso nga ita ti aldaw, ken tiyempo, nga panang balbaliw tayon, kadagiti panagugali tayo, kadagiti aramidan tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso nga, masapul nga taraunan tayo, dagiti panunot tayo kakabsat, kadagiti taraon nga makaited iti pan nakabalbaliw ken pan nakapabaro dagiti bibiyag tayo. Taraunan tayo kadagiti sasaw ni Apo Dios dagiti panpanunot tayo. Dito Efeso chapter 4 29 to 29 31 ken 32. Kunana ditoy Efeso. Kunana di kay agsao iti makapasakit oray laeng kadagiti balikas anasayaat, ken maiparbeng, tapnon matulungam ti siya sino man akasauyo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So, iti dayto yung aldaw kabsat, agsasao kada tayo ni Apo Diyos. Kunana, basta dayto Tagalog, kunana ditoy, huwag kayong magsalita ng masama, kundi iyong makabubuti at angkop sa sitwasyon para maging kapakipakinabang sa nakakarinig. Praise God. So, agsao tayo kuma, kadagijay makatulong, haan nga day, masakit lang aro din, padagsenampay lang jay sakit na, haan, no di kadi agsao ka, iti jay makapalaing, iti jay sakit na, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Gapot ako na di kay agsao, iti jay sakit na, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iti jay sakit na, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Gapot ako na, di kay agsao, iti jay sakit na, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Gapot ako na
iti makapasakit. Huwag kayong magsalita ng masama. Iso nga, ibagbaga na kada tayo kakabsat. Ngagsao tayo kuma, usaren tayo kuma, dagiti panagsao tayo. Oray lang ka dagiti panagsao tayo, masapol abalbaliwan tayo. Tapnon iti kastaket makapasaya at tayo. Gapod ako na dito, ikat tapnon matulungam, ti siya sino man akasaot, madaydayaw ti Apo, dagiti kasao tayo, dagiti makangeg kada tayo, kat matulungan tayo, iti dinasayaat, nga panagbaga tayo, weno panagsao tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Verse 31, kunana, lipatan nyo aminen, ti sakit tinakem, gura, pungtot, duyubog kawan, wenno padaksen ti padayo nga tao. Ikatan nyo ti anyaman asakit tinakem, iti siya sinuman, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Dito Tagalog kunana, alisin nyo ang anumang samaan ng loob, galit, pag-aaway, pagbubulyaw, paninira sa kapwa, pati na ang lahat ng uri ng masasamang hangarin. Iso nga, magita yung kabsat ditoy, dagiti kababalin, no daduma, adi tayo mabalbaliwan, dagiti ugali, nga no daduma, di tayo mabalin a mabalbaliwan, ngem ibagati sa uti Apo, alisin nyo na, anuman ang nasamaan ng loob. Iso nga, galit, pag-aaway, pagbubulyaw, paninira sa kapwa. Iso nga, dagiti ugali, no daduma, anarigat tayo, nga ikaten, kadagiti bibiyag tayo, ayayaten, agakapsat. Ngem ibagat, ti sao ti Apo ita, iti dahit yung aldaw, nga masapul nga ikaten tayon, lipaten yon, amin dagitoy kunana, asakit tinakem, gura, pungtot, diyon bugkawan, wenno padaksen, iti pada tayo nga tao. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Dito verse 32, dahito tinapintas, kunana ditoy, agkikinaasi, ken agginayat kayo ket di, agpipinakawan kayo, akas iti panangpakawan ti Diyos kada kayo, babaen ken ni Kristo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Daytoy itatta ti kakabsat, ti mas kasapulan tayo, daytoy verse 32. Iti daytoy agdama, nga panawen tayo kakabsat, iti agdama akasasaad tayo, daytoy ti masapul, nga isaad tayo, imula tayo, kadagiti puso tayo itatta, kas may sangan anak iti Diyos, kas may sa amamati iti Apo kakabsat, pasayaaten tayon, dagiti ugali tayo, daya apag iso nga ugali, ison ti isaad tayon, itatta, kadagiti bibiyag tayo, adda kumadaytoy, verse 32, agkikinasi, aggiinayat kayo, agpipinakawan kayo, akas iti panangpakawan iti Diyos kada kayo, babaen ka ni Kristo. Iso nga iti daytoy nga aldaw kabsat, masapul, nga isaad tayon daytoy, nga kababalin tayon, daytoy nga panagugalit tayon, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso nga iti daytoy nga bigat, wenno iti daytoy nga aldaw, ti importante, amasapul nga awaten tayo itatta, pabalbaliwan tayo, ken ni Apo Diyos, amamin pinsanen, awan ti ibatbati tayon, hantayo nga ibagbagat ti ken ni Apo Diyos Apo, ibatik mampay lang daytoy may saa, dagitoy talo, isutik katem, ngem daytoy may sa, hampay laeng, sublianak to. Ngem kakabsat, haanen amasapul, ang mga laket di, no dayjay ibatbatim, nga kababalin, wenno panagugalim, ket isukumat kang runaan, amasapul, nga maikaten, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Isu nga, kakabsat, masapul daytoy, amin amakitam itatta, iti daytoy nga aldaw, masapul, nga ibagam ken ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Isu nga kakabsat, daytoy inbagak kada kayo iti daytoy nga aldaw, nga panang develop the right kind of attitude within you. Kada tayo amin,
scriptural dagitoy. Nagtaod ti sao ni Apo Dios. Saan ko nga pinunpundar laeng nga sao-sao dagitoy inbagak kada kayo kabsat. Ngem dagitoy nga inbagak kada kayo iti daytoy nga aldaw. Maysa nga sao ti Apo nga nagtaod ti paset tinasantuan nga surat. Nagsauak anay batay iti sao ti Apo iti daytoy nga aldaw. Ulitek manen. Developing the right kind of attitude within you is scriptural. Sa balipay, spiritual assignment daytoy kada tayo. Iti daytoy nga aldaw. Ay ayaten nakakabsat. May sa daytoy nga homework tayo. Iti daytoy nga aldaw. Kat masap no homework kayat nakasawen. Adda iti maibaga tayo. Amen? Adda ti maibaga tayo. Isu nga iti daytoy nga aldaw. Panunutem anasayaat. Sakbay nga agkararag tayo. Sakbay nga agkararag kayo kadagiti pagtengan nyo. Iti daytoy nga aldaw. Adda ti assignment. Ngay bagbaga ti Apo ken ka asung batam iti daytoy nga aldaw. Ket ibagam ken kuana dayta nga assignment, dayta homework itata iti daytoy nga aldaw. Anya dayta attitude mo asaan anasayaat. Anya dayjay pag-uugalim asaan anasayaat iti daytoy nga aldaw. Han kayo nga pilipilitan nga ibaga nga i-recite you iti daytoy nga aldaw. Ngem ibagayo ken ni Apo Dios ibagak met dayjay ugalik dayjay kababalin ko ken ni Apo Dios. Tapnon kayat ko amabalbaliwan mapabaron maikatan daytoy madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga iti daytoy nga aldaw panunutem ikangka iti maysa nga minuto wenno 2 nga minuto amang panunutan tayo bibigyan kayo ng 2 minuto o 3 minuto na mag-isip kung ano ang iyong masamang pag-uugali na sa inyo sa araw na ito at sasabihin nyo sa Panginoon at ikukumpesal ninyo sa Panginoon sa araw na ito at babaguhin at aalisin ang Panginoon ang ating mga pag-uugali sa araw na ito. Praise God. Bibigyan kayo ng 2 minuto o 3 minuto upang pag-isipan ninyo. Kung maisip niyo na ito, mananalangin na tayo upang ibigay natin sa Panginoon, sasabihin natin sa Panginoon upang maaalisin niya ang pag-uugali natin na masama na nakikita niya sa atin mga buhay. Hallelujah. Hallelujah. Mga kapatid, naisip nyo na ba? Nakita nyo na ba? Sinaliksik nyo na ba ang inyong masamang pag-uugali, ang masama kong pag-uugali? Sa araw na ito. Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Lord, iti daytoy galdaw. Nagsao ka kada kami, Lord. Maipapan kadagiti pagsayatan. Dagiti kababalin mi. Isugay ti daytoy man kadi, Lord, ngaldaw. Kita man kadi nga nasaya at dagiti magbagimi tata. Kabayatan na nga gururay kami. Kanya po mi nga Jesus. Kabayatan na apong adda kami itata. Ikan na kami tigundaway mi apong agbalbali ken magikat kadagiti kababalin mi asaan nga nasayaat. Lord, amati kami ikan na kami. Tigundaway mi itata. Tapnon maikatan dagday kababalin mi Apo Dios. Tanusan mi nga maikat dagiti kababalin mi. Lord,
Saan kami to nga may bilang dito pagariam? Saan kami to may karikan ka? Gaputa saan mat nga naikat dagiti kababalid mi? Saan mat nga naikat dagiti ararabidan mi? Isungay ti daytoy ngal daw, Apo, ikatem kadin dagitoy gakababalin nga makitkitam kadagiti magbagimi, kadagiti ararabidan mi, kadagiti panagbibiyag mi, Apo Diyos, ikatem kadi aminan dagitoy, Apo, balbaliwam kadin amin dagitoy, kada kami, kat itadmun kadi kada kami, ti baro nga biyag, baro nga panagugugalin, baro kuman apan panunot, baro kuman nga panagbiag mi, Apo Diyos, madaydayaw day tanapateg nga nagan mo, Apo, madaydayaw ka, kat Apo Diyos, agpakumbaba kami itata, iti daytoy ngal daw, o Diyos, san kami nga babaen, nga magibaga ken ka itata, dagiti ugali mi, Apo Diyos, san kami san kami nga babaen, Apo? Yes, Lord, magpakumbaba kami itata. Come on, church. Come on, church. Ibaga tayo, dagiti ugali tayo kani Apo Diyos. Da kayo laeng kani Apo Diyos. Iti agsasao itata. Magisarsarita ti Apo kada kayo itata. Magisarita kayo kani Apo Diyos itata. Saan tayo agbabain? Ibaga tayo kankwanan. Ikumpesar tayo kankwanan. Asidegan ti ay na. Asidegan ti panagsubli na. Anya nga tano ita umayen. Lord, pakawanan na kami. Pakawanan na kami, Apo. Pakawanan na kami. Dalusan na kami na, Apo. Tapdun anyaman nga daw. Anyaman nga oras. Anyaman nga tiyempo. Nga umay ka, O Diyos. When no alaam. Dagdi biyag mi. Maikari kami kan Apo. Kat may bilang kami dito pagariam. Kat itad munto kada kami ti korona ti biyag. Madaydayaw day tanapatig ganagan mo. Isu nga dawatan mi tangal daw. Pakawanan na kami, Apo. Balbaliwan na kami, Apo Diyos. Anyaman dagdi makita mo, Apo Diyos, nga saan nga nasayaat nga panagugugali mo. Ikatem ka din dagitoy gaputidagan ni Apo mi nga Jesus. Ikatem ka dagitoyan ka di, Apo Diyos. Kat Apo, lipaten mi aminan dagitoy. Awan ti batbati mi, Apo. Awan ti reserbami. Ngem, O Diyos, mamin pinsanan, Apo, nga ikatem ka din dagitoy. Tadagitoy, iso dagitoy, dagiti mga adipan kada kami. Iso nga ti dagitoy nga daw, Apo Diyos, wayawayaan na kami kadin, Apo. Wayawayaan na kami kadi. Wayawayaan na kami. Wayawayaan na kami. Tapdun mapabaro kami na, Apo Diyos. Madaydayaw ka. Madaydayaw ka, Apo. Madaydayaw ka. Isu, O Diyos, anyaman dagdi nagsen mi. Dagdi kakabsat ngagdengdeng itata. Bendisyon ida. Tulungan mi da tapnon makapagbalbaliw da, Apo Diyos. Mapabaro ti biyagda. Kat sagtunggal may sa kada kami. At dati ayat kada kami. At dati panagbipindakawan kada kami. At dati panagsisinakit kada kami. Madaydayaw dahi tanapateg nga nagan mo. Kat isaad mo kada kami, Apo Diyos. Iti puso ang napakumbaba. Isaad mo kada kami, Apo Diyos. Dagiti bunga ti espiritu kadagiti bibiyag mi. Madaydayaw ta napateg nga nagan mo. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Lord, ikumit ko amin dagitoy. Italek ko amin dagitoy. Tapnon bendisyonam dagiti kakabsat nga nagdengeg. Kat Apo, patsek kan mang namnama ak, Apo. Nga adda dakkel amilagro nga inaramid mon kadakwada iti dayto nga aldaw. Amok, Apo Diyos, nga winayawayaan mo nida. Amok, Apo Diyos, nga inagasam idan. Kadagtian yaman nga saksakit da. Madaydayaw dahi tanapateg nga nagan mo. Kat Apo, ikarkararag mi, Apo Diyos. Nga dagti saksakit, mapukaw dametten, kadagti magbagimi. Kat ikarkararag mi, Apo Diyos, dagti kakabsat, nga sagsagaba iti sakit.
Dawatan mi kadi Apo Dios nga aggasam kadi daga po tinagan ni Apo mi nga Jesus. Lord, ikatem kadi dagjay nga saksakit nga da kadakwada itata. Amay ga po tinagan ni Apo mi nga Jesus. Lord, agyaman kami ti saom. Dawatek kan kaapo ti agtultuloy nga panagsaom kadagito nga kakabsat. Ket ipakaawat mo kadi ano sayaat. Agpatinggat ti kabailan ti kaadipen mo Apo nga nangilawlawag ti saom. Ngem Apo, saan ka nga agpatingga nga mangilawlawag ti saom kadakwada o Dios. Ket punwen na kami ti Espiritum. Kukum Apo ti so amin adayaw glory ken panagyaman iti daytoy nga aldaw. Amay kaputinagan na Jesus nga pumi. Dawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Dawatek kon ken Sister Vilma ta ipaay ng kadatayo ti closing prayer. Hallelujah. Glory to God. Praise. Hallelujah. So, ano nga ulit yung title niya? Tinuro ni Pastor? Ano nga ulit yung title niya? Ti apag iso akababalin.